Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Zangazanga Chikhosi aba Galimoto za BOMA. Pali malipoti omwe akusonyeza kuti mlembi wakale wa president ndi nduna Zangazanga Chikhosi omwe anachotsedwa ntchito pa udindowu mmasiku apitawa ndi mtsogoleroi wa dziko lino atenga galimoto zitatu zomwe sizawo koma zoti azigwiritsa ntchito amene walowa m'malo mwawo panopa. Mwa galimoto zitatuzi imodzi ndiyoti inagulidwa ndi cholinga choti azigwiritsa ntchito wachiwiri kwa mtsogoleroi wa dziko lino Dr Saulos Klaus Chilima, pomwe ziwiri zinazo ndi za mtundu wa Mercedes Benz ndi Toyota V8R zomwe ndi zimene amagwiritsa ntchito ali pa udindowu. Galimoto yomwe imayenera ikhale ya wachiwiri kwa mtsogoleroi wa dziko lino ndi ya mtundu wa Toyota V8R Land Cruiser yomwe inagulidwa pa mtengo wa ndalama zokwana 141 million malaikwacha. Galimotoyi simayenera ikhale ndi mkuluyu popeza inagulidwa ndi cholinga choti iperekedwe ku office iwachiwiri kwa mtsogoleroi wa dziko lino kutsatira kuti yomwe amagwiritsa ntchito mbuyomo inachita ngozi mu chaka cha 2020. Office iyi inalembera kalata office ya president OPC ndi nduna kuti igulidwe galimoto ina, ndipo ataona kuti OPC ikuchedwa kuwayankha pempho lawo anagwiritsa ntchito ndalama za mudongosolo lawo la zachuma nkugula galimoto ina. Ndiye galimotoyi itagulidwa ndi aku office ya president ndi nduna basito Zangazanga Chikhosi anayitenga nkumayisunga ku nyumba kwawo ngati yawo. Pa 31 May mu chaka cha 2022 a president Lazarus Chakwera anachotsa Achikhosi pa udindo wawo ndipo m'malo mwawo anasankha amayi Colin Zamba nkukhala mlembi wa president ndi nduna secretary to the president and cabinet. Mayiwa atasankhidwa mu office iyi anadabwa nkupeza kuti palibe galimoto zomwe iwowa amayenera azigwiritsa ntchito, ndipo anafunsa anthu a mu office iyi kuti zapita kuti galimotozi. Ndi pamene amauzidwa kuti magalimotowa anatengedwa ndi Achikhosi. Apa ndi pamene iwowa analembera kalata Achikhosi kuti abweze galimotozi. Anthu ena mdziko muno akunena kuti ukuku ndiye ndikuba poyerayera ndipo akuyenera kubweza galimoto zonse zitatuzi. Malingana ndi ofalitsa nkhani ku unduna wa zachuma athaulai banda akuti popeza mlembi watsopanoyu alibe galimoto yomwe akuyenera adziyendera poti Achikhosi anatenga onse atatu, panopa apatsidwa galimoto ina yongudikirira chabe yomwe inali ya kunthambi yotolera misonkho ya Malawi Revenue Authority MRA. Galimotoyi inagulidwa mu chaka cha 2020. Pa 26 June mu chaka cha 2022 Zangazanga Chikhosi kudzera mwa loya wawo awapona khita anakatenga chiletso kuchoka ku bwalo la milandu choletsa office ya president ndi cabinet kumulanda galimoto zomwe iyeyo anatengazi popanda chilolezo mpaka nkhani iyi itakaonekedwa ku bwalo la milandu. Malingana ndi kalata zochoka ku bwalo la milandu, apolisi anapita ku nyumba yawo ya ku area 10 mu mzinda wa Lilongwe komwe anakawauza Achikhosi kuti akufunika abweze galimotozo, koma Achikhosi akuti iwowa anali pa contract ndi dziko la Malawi ya zaka zitatu kuchoka mu chaka cha 2020 ndipo angugwira ntchito zaka ziwiri, ndipo malamulo a ntchito yawo akuwalola iwowa kugula galimotozo pa mtengo wa 10% kuchoka pa mtengo womwe inagulidwa galimotoyo. Apatu ndiye kuti ngati galimoto imodzi inagulidwa pa mtengo wa 100 million kwacha, ndiye kuti Achikhosi akhoza kungopereka 10 million malaikwacha galimotoyo nkukhala yawo. Iwo anatinso pakadali pano sanachotsedwe ntchito popeza BOMA silinawalembere kalata iliyonse yowauza kuti awachotsa ntchito, kupatula kulengeza kwa mtsogoleroi wa dziko lino Chakwera pa 31 May kuti Achikhosi awachotsa ntchito. Jaji William Yakuwawa Msiska wayika tsiku la pa 8 July mu chaka cha 2022 kuti mbali zonse ziwiri zizamve ngati mlandu upitilire kuti uonekedwe.